Oh, kay nung ka perting taas sa imong sundang. Ah, mo to gikan. Gikan sa Ginoo, sir. Gikan sa Ginoo. Nganong bitin mo tong formato bay? Ako di si Juan Jan Biro nga gikan sa lasang nga ni adto sa lasang nga nananom og mga bomba para sa akong mga igsoong lumad unta nga kanang kuan iya ka Carlos Laginding dapat nga kung Laginding apelyido sa Laginding na lang na paabot na ko nga kuan matabangan ako kay nakita na ko sila dito kay ako ani ako sa Davao karon kay tungod sa kagutom sila nakita ko sila nagutom sad ug ako nagutom sad ko dito pero kabalo ko sa kuan in case wala ko nakapil-apil nga kuan inana kay samok naglikay na lang ko Unsa ka nga tribo? matik salog sa Davao. Pero bitbit kag sundang kagahapon. Kay numdum ka. Oo sir, Oh, kay nung ka perting taas sa imong sundang. Ah, mo to gikan. gikan sa Ginoo sir. Gikan sa Ginoo. Nganong bitin mo tong formato bay? Walay lain nga mo ang mga tao dili angay patyon Hmm. kay bawal Bawal pero nganong gitigbas man nimo sa nanay? tungod na ning kuan sir tungod na ning mga cellphone. Mo sa mga cellphone. Oh, Pasod po minimo ron. Pinabag may cellphone. dili. Dili. Inunong ko nila nga kuan sir nang bayot ako dili daw ko kaya patag tao. Kasi may nag-ingon sa imo ah. Si Brian Tirante sir. Truth brother ayo. No we did Russia. Ano gignan ko niya nga kung makainom siya ikaw dong bayot mga di mga kabalong patay og tao. Sige ra mi karga ka ikusog mahurot among kuan mahurot among kusog ba. So ako iya kong ginakuan ba na iyang gipasabot ana nga, ay hawa diri kay makasakit ka sa kuha. Utong na nigibuin lang ko ni ani kog Davao nga dili na tuon pag paeskwela ang mga bata. Ni ani ko sa diri sir para gusto ko mabuhi makakaon. Gusto ko patabangan ko ninyo sir nga kuan makitang ko ninyo og trabaho sir nga makakaon ko. Nagihatagan kag sundang kinsa man ang Ginoo na. Walay lang bishop sir kung dili si bishop lang. Kisa nga bishop. Wala na muna siya nakita sir. Unsay pangalan sa imong relihiyon o unsay imong Bisaya sir. Di unsay imong tinuuhan? Na may grupo? Wala may grupo. Asa man ka kasimba? Sir, Asa ka nagasimba? kay Brotherhood. Brotherhood. Oh. Unsa nga brotherhood? Unsa pangalan? Ay ano kay Kitil. Ang gihatag sa Ginoo sir nga kuan kay ang mga kayuhan dapat ampingan. Igutom na karon. Oo. Gusto na ka mukaon. Ang iyo sa mga pulis may pagkaon na ka. Ha? Nakaroon na kay balay, na kay puyanan, na kay problema, libre na imong kaon. Dili ko mo papana sir. Ha? Dili ko mo papana. Dili ka muban sila ha? Muban ko. Muban ka. Nakampo na kasi mong Ginoo. Sa may ginampo ni mo sa mong Ginoo. Dili bugal-bugalan ang mga gihatag sa mong kuan. Usay mo sir ka ulaging ko sir. Dili na ko matarong kay Sige lang, sige lang. Migo mata. usahay ga sambayang ko kaulaging ko. Isagol na ko grasya kung pag-ulaging ba mabugal-bugalan ako kasi gibadlong lang ko nila. Bugalan ka. Pero unsay masulti nimo kang nanay katong gitigbas ug nimo kagahapon. Kaila ko ni si Bishop ra sir, si Malacanang lang kuan sir. Si Malacanang lang ang pwede mo kuha sa mo. Unya, unsay masulti kay nung nga gitigbas mis nanay. Kasi na kay gusto isulti kang nanay ba kay baka pasaylo. Di na ko kaya tigbaso na akong ginikanan sir. Di katong nanay kagahapon kasakay nimo sa van. Unsay masulti nimo? Salamat ko sa iyang what's up tol Neil sa Neil salamat kay dia sa Ranso Rasta salamat sa inyong pagtabang sa kuha. Bisa ginaanin ako sa akong paglakaw-lakaw naghihapon mo Neil. Sa mga emosyon pa artista salamat kayo nga nabalaan ako karon ng tinuod nga ang tinuod nga Ginoo ang pag-usab gid ay